Dwi'n gobeithio na rydw i'n cerdded mynd am dro yn y Porthaethwy edrych at y pont Menai ac hefyd dwi'n jyst mynd am dro achos nes I gorffen uploadio y fideo a gaf gig dydd Gwyl Dewi ac hefyd dwi'n jyst eisiau cael brec o gyrru mandola cyfres o fandiau at y trwm felly dwi'n mynd allan mwyn cael am dro rownd Porthaethwy achos mae'n diwrnod hyfryd iawn a mae'n rhaid I fi dweud. Ti'n gwybod, llongau, y dŵr, y wylan, y pont, y tai. Lot o'n digwydd. Beth o fel dŵr. Ond dwi'n meddwl dwi'n gweld adael. Ie, mor adael. A car ar allan o Fawrth. O dwi'n wneud yma pont Menai, un o 7 wonders of the world a mae'n rhaid I fi dweud. Y deiladwyd gan Morthaethwy. Cyn hynny, cyn oedd y pont wedi cael ei adeiladu, oedd rhaid y bobl eraill wrth nofio bichod allan, groesi dim afon, ond ar afon dan I gyd yn galw achos mae'n rhwng Gwynedd a Môn, ond dan I gyd yn galw Ynys Môn achos mae'n ynys gogledd Cymru, mae'n rhaid I fi dweud. Dyna ni, Porthaethwy, ac efo y geiriau mae'n dweud pandaros dybroedd defnion, afo Menai yna cyfrifoedd a byr rhestr bydenoedd a oedd yn ymosod yn gynnar yn 4 ganrif a 15 bu'n rhwyster I deithio rhwng Llundain a Dilyn. Ac wedyn mae'n dweud sut y gallai briffordd rhwng Llundain a Chai a Gybig groesi afo Menai sy'n 1077 tua 580 troedfedd led byran dal I ganiatau llong uchel wedi rigio yn llawn I fynd oddi tannu. Morthaethwy 1757 tan 1834 oedd y peiriannydd a oedd yn gyfrifol am gwrdd ar rhan hon yn y broses greodd y bont grog hiraeth yn y byd ar y pryd. Dyna ni, dwi'n jyst yn mynd I gweld beth sydd yn digwydd ymlaen. Mae yna lwyth o pryfed naturiol rhwng Sadwrn a mae'n rhaid I fi dweud, ar y gwmpas Porthaethwy ar y pont. Dwi'n mynd I gipio llun efo y wylan. Dyna ni, y wylan sydd yn wrth weld yr afon. Ond dwi'n jyst yn mynd I gweld y pier Bangor, ond ar y llaw arall mae gyda nhw stadiwm ble mae cwbl droed Bangor yn chwarae yn erbyn unrhyw tîm arall, a dyma pam nes I clywed y cyfnogwr yn dweud Common City ac yn y blaen, ac mae un yn eitha swnlled dwi'n gwybod. So mae dar aderyn wylanwydd a lot o adar wahanol dwi'n mynd I dod ar y ochr arall I weld beth sydd beth ydy pont arall, ond pont Britannia ydy mwy fel pont imperialistig. Ac of gwrs, pan rwan yn y genedlaethol o Cymraeg, rwan yn erbyn y soniad a hynny, a rwan yn meddwl bod, jyst chwalu ffocin pont ma a wedyn adeilad y pont newydd gan Llywodraeth Cymru. Ond y pont hwn, mae un yn eitha iawn, achos dydy Morthaethwy dim byd o gwbl efo imperialaidd o gwbl. Felly, mae'r pont yma yn eitha iawn I dod lawr I Waitrose. Mae digon efo hanes. Dwi'n mynd I symud ymlaen ar y ffordd llwyd babalgaid I
Ynys Llantysilio.